Tulos mangkotang ipigdara sa ospital. Alagad dai na uminabot pang buhay ang 26 anyos sa si Domingo Sandrino Jr. kang barangay San Juan Bato, Camarines Sur. Mag-aalauna ning maagawng kaya kan Sabado, Enero 21. Nadukaya na sa nang hawak ni Sandrino na nakabulagta sa tinampo. Asin may mga tinigbasan sa maniba-ibang partikan sa iyang hawak. Sa investigasyon kang otoridad, nag-amok ang biktima sa sendang barangay asin ang agyat ning iwal na ikinapikon man subot kang sospek rason nga ni magpang-abot sinda kang biktima. Balik po sa investigasyon, inida akong nagadan ining si Domingo Sandrino Jr. Nagwawala po dahil ini. Tapos may mga pinaghahabol na mga kabataan po sa San Juan Bato. Pag nagluwas po dahil ining si alias Tony, nagka-ampangan siguro ining si Domingo Sandrino. Matapos ang insidente, tulos man na naarestar ang sospek na binistong si Anthony Guabes na kabarangay mansanan ni Sandrino na nagsapo man ning lugad sa maniba-ibang partikan sa iyang hawak. Sa mga siguro tungkol sa pag-iinom, maiwasan po siguro ang sobrang pag-inom or sa mga paggibo po ng mga illegal activities. Iwasan po para po dahil po mangyari ang mga arog kaining insidente. Homicide ang kasong kakampong kang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal